Rahasia memikat hati wanita, tanpa bicara dan tanpa sentuhan. Hai semua, apakah Anda ingin tahu trik ampuh untuk memikat hati wanita tanpa harus bicara atau menyentuh mereka? Ikuti saya, dan saya akan membagikan rahasianya. Pertama, tunjukkan kepribadian positif Anda. Berbicara dengan bahasa tubuh yang percaya diri dapat membuat Anda lebih menarik bagi wanita. Kedua, hargai dan kenali dia. Dengarkanlah ketika dia berbicara dan tunjukkan minat yang tulus pada kehidupannya. Ketiga, perlihatkan ketertarikan pada hal-hal yang dia sukai. Ini bisa membuatnya merasa dihargai dan terhubung secara emosional dengan Anda. Keempat, bersikaplah lembut dan perhatian. Wanita seringkali lebih tertarik pada pria yang sensitif dan peduli terhadap perasaan mereka. Dan terakhir, bersabarlah dan bertahanlah. Hubungan membutuhkan waktu untuk berkembang, jadi berikanlah waktu dan ruang yang cukup untuk hubungan itu tumbuh. Itu dia, rahasia memikat hati wanita tanpa bicara dan tanpa sentuhan. Semoga tips ini membantu Anda dalam membangun hubungan yang langgeng. Sampai jumpa